Делан Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь шен сахьабашка хевшина Ӏаш волуш элира бах, цхьа весет дара шен, и весет хьаэцна цуьнца, и Ӏамал йийр йолуш, и Ӏамал йинчун тӀаьхьа йолуш мила хир вара? ТӀаккха Абу ХӀурайрас элира бах: «Я РасулаллахӀ, ша бийр бара и болх», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха: «Я Аба ХӀурайра», аьлла, цо цунна дина весет ду иза. Оцу весетехь пхи хӀума ду, иза пхи хӀума муха сенца дерзина ду хьуна аьлчахь, ахь хӀара дахь, хьуна иштта и хир ду хьуна, ахь хӀара дахь, хьо иштта хир ву хьуна аьлла, оцу агӀонаш санна долуш долу весет ду иза. Оцу весетехь пхи хӀума ду вайна гойтуш, вайна Ӏамош дерг. Уггаре хьалха дерг, уггаре нахана юкъахь алсам Ӏибадат деш волу стаг ву хӀара аьлла хилар. Кханенаш къематдийнахь вайн массарна оьшуш долу хӀума ду иза. Оцу АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттича, вай мизан тӀехь дӀахӀоттийчахь, массарел хӀинца хӀара хӀума шигахь алсам дерг аьлла билгалдоккхуш ду Элчано Ӏамош вайна. Массарел алсам Ӏибадат динарг ву аьлла, тахана хӀоранна лаьа дерг ду-кх вайна иза. Суна а лаьар ду, и хӀоранна хьалха чӀогӀа лаьар долуш долу хӀума ду иза. Цхьаъ хӀума эр ду цигахь. ШолгӀаниг стаг вехаш хилар, хьо дуьнен тӀехь ша йоккхуш йолу хенаш вехаш хила лаар. Иза шолгӀаниг и ду цигахь. КхоалгӀаниг стаг муъмин, шен даг чохь ийман долуш волу стаг ву иза, и муъмин хила ву аьлла ша билгало шен хилар, и муъмин хила цо хила лаар. ДоьалгӀаниг и бусулба хилар, муслим бохуш дерг, АллахӀна муьтӀахь верг ву хӀара аьлла, и билгало шегахь хилар. И массарна а вайна дезаш долу хӀума ду иза. ПхоьалгӀаниг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу весетехь билгалдаьккхинарг, дог талхош, дог дуьйцуш долу хӀума ду, и адам цунах ларвалар хьажар аьлла. И хӀуманах Дала мукъ лаьцна, хьо тахана цхьа жимма дийца хьахо хьовсур ду вай. Уггаре хьалха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара долу цуьнан весет дара хьуна: «كن ورعا تكن من أعبد الناس». Хьо хилалахь, Дала ца магадина долуш долу хӀуманах ларлуш хьо хилалахь, хьо хир ву хьуна массарел алсам Ӏибадат дечарех. Ма цхьа тамашийна хӀума ду хьуна ислам дин долуш долу хӀума. Хьан представление муха ю, хьо нахана юкъахь алсам Ӏибадат деш верг аьлча, вайна дуьйцуш долу Ӏибадаташ ду-кх уьш, оцу Ӏибадаташа, хьо цу тӀехь сов ваьлча, хьо массарел алсам Ӏибадат деш аьлла, сразу вай ойла иштта йоху вай цу хӀуманна. Амма хьо хьаде, хӀокху меттехь бохуш дерг, хьо Дала ца магийна долуш долу хӀуманах хьо ларваллаш, хьо чӀогӀа ларлуш мел ву, хьо массарел алсам Ӏибадат динчарех верг хир ву хьуна боху меттехь. Оцунна достуш цхьа жима Хьасанул Басрис аьлла цхьа хаза дешнаш ду, Дала къинхетам бойла цунах: «ما عبد العابدون بشيء أفضل من ترك ما نهاهم الله عنه». Цхьанно а Делан лайно дина Ӏибадат ма дац аьлла цо, шела гӀоле а долуш, Дала ца магийначух ларвала гӀерташ цо хьегна долу къинал боху цо. Хьовсалаш, оцу хьадастар муха ду иза? Хьо Дала ца магийна долуш долу хӀуманах хьо ларвала гӀерташ, атта ма дац иза. Хьан бӀаьрг ларбан а атта дац, хьан мотт ларбан а атта дац. Хьо велла дӀаваллалц хьегна йиш ду, къа ду вайна, хаьаш ду вайна иза. Хийлаза ледарлонаш йолу хьоьгара, хийлаза ларлуш хан йогӀу. Хьан хьал даимна цхьана меттехь лаьтташ дац. Цхьа жиммалций хан я зама я цхьа хӀума дицло я ледарлонаш дӀавоьду хьо. Юха цхьана цхьа хӀума хезна карладаьлчахь, юха ларлуш дӀавоьду хьо. Хьо велла дӀаваллалц бан безаш болу болх буй, атта болх бац иза. И къахьегар боху цо, уггаре даккхийчу Ӏибадатах ду хьуна и боху, хьан хьоьгуш долу къа дуй? Масалан, эрна деш долу, хьоьган эрна ду къамелаш ян йолуш хьоьган хьала а гӀаьттина, делахь хьо дӀавур ву со, цхьа гӀолехь дерг дӀахьожур ву со аьлла, цхьа къахьегам ма буй иза стаго беш берг. Ши бӀаьрг ларбарца цо беш берг цхьа къахьегам ма буй. Хьарам долу муьлххачу агӀор и доцуш дуккха а дуй хӀуманаш. Оцу хӀуманах сага Делах кхоьруш, со лар муха лур вара теша бохуш, оцу меттехь цу саго оцу хӀуманна тӀехь цо хьоьгуш долу къа, иза ду хьуна боху уггаре даккхийчу Ӏибадатах, цул доккха Ӏибадат дина а ма дац хьуна боху Хьасанул Басрис. Къахьегар ду и цигахь дерг. Вай ойла йичахь, вайна муха моьттар дара и къахьегар аьлча, вайн цхьа кхечу агӀор моьттар дара иза. Амма ислам дин хьо массо а агӀор учитывать беш, хьо массо а агӀор цхьа, хьуна дуьххьара хьуна хьайн гуш долу агӀонца хийлаза, хьо цецвоккхуш доцуш, массо а агӀор шен чу хьалоцуш гӀуллакх хӀара. Цул тӀаьхьа хьо меттехь цхьа меттиг хьахо лаьа вайна. Оцу стага ша иза хьарам хӀуманах ларвалар бохуш долу хӀуманна царний цигахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь далийна: «أعظم الذنوب عند الله تعالى أصغرها عند الناس», аьлла. АллахӀ Далла гергахь вай хӀинца иза хьахийна, вай хьарам хӀуманах лардалар бохуш долу цу саго хьегар къа бохург ду вай цигахь дуьйцуш. Оцу хӀумангахь меттехь хӀара меттиг яло лаьа суна. Вай хийлаза цхьацца йолу ледарлонаш, цхьа кӀезиг хета а юьллу, вай юха-юха еш йолу ледарлонаш йий, оцу хьокъехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла гергахь къа доккха хуьлуш ду хьуна боху, муьлханна доккха хуьлуш ду иза? хеташ дерг. Ша юха-юха цхьа кӀезиг хӀума а хеташ, цхьа даьржина ду-кх иза аьлла, цхьа терго йоцуш, хӀун дийр ду ас аьлла, цхьа юха-юха дӀакхоьхьуш долу, кӀезиг хеташ долу дерг дуй, и Далла гергахь доккха ду хьуна иза бах. Амма цу стага цхьа ледарло яьлла цуьнгара, амма дохко вуьйлуш, амма ша динарг доккха хӀума хеташ, Деле тоба деш и стаг вуй, АллахӀан гергахь и жима лой, АллахӀ Дала гечдой дӀадолу хьуна иза бах. Оцу кепара вай боккха къахьегам бу иза, хьарам хӀума бохуш долу, Дела реза воцуш долу хӀума массо а агӀор ларвалар боху, цхьа къахьегам бу иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо иштта хилахь хьо, хьо нахана юкъахь кханенчу къематдийнахь АллахӀ Далла гергахь дӀахӀоттийначу хенахь, хьо массара а алсам Ӏибадат динарг хир ву хьуна боху. ШолгӀаниг хӀун ду цигахь: «وارض بما قسم الله لك تكن من أغنى الناس». Хьо хилалахь Дала хьайна делла долуш долу хӀуманна реза волуш хилалахь, хьо нахана массарал вехаш верг хир ву хьуна. Вай цхьа сурт хӀоттийчахь, башха-башха заманашкахь, башха-башха хьолашкахь адам разный хьолаш хилла. Амма хӀора заманахь сага цхьа хьал долуш хилар ца хилара, разный агӀонашца. Тахана, масалан, цхьа гӀийла волу аьлла хетарг цхьана заман чохь, цхьана хенан чохь, цхьана меттигехь гӀолехь верг велаш волуш хилла хир ду иза. Оцу кепара, амма сурт ша муха ду и стаг, ша кхачам болуш, вехаш хилар бохуш дерг, иза цо шена хӀоттош, шен кхаба эр ду ас цунах. Цуьнан карт чохь хӀоттош ю цо и кхаба. И кхаба цунна юьзна ю яц оцу бахамца. Цхьаволчун и кхаба дукха йоккха ю, цхьаволчун и жима ю. Оцу и кхаба юзаре хьаьжна а, оцу хӀуманна перстан дуьзна ду иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна Дала деллачух хьо кхачам беш валахь, хьо массарал вехаш верг ву хьуна боху. Хьо меттехь хила тарло цхьаволчунна, Дала деллачух со реза ву, Дала нах нур ду суна, ца нах ца ну бохуш ду. Цхьаволчунна иштта хила тарлуш ву, амма кхузахь дуьйцург и дац. Кхузахь хьан кхаба ахь, нагахь санна хьан коьрта чохь жима хӀоттийнехь, и юьзна елахь, хьоьга кхидӀа а къахьоьгуш, ахь и совбаккха хьайн бахам хьажарха, иза бахам ахь кхин хьаште волчун кхачабойла ахь, цхьана диканна хьажабойла ахь, ахь хьайна цунах йоккхаре ял ю. Оцу реза хилар бохуш долчу хӀуманна юкъахь кхин цхьа боккха агӀо бу вай хьахо безаш верг, иза хӀун бу, хьуна дахарехь, ахь хийлаза хьуна эшамаш хир бу, хьуна хийлаза халонаш хир ю, хийлаза могушалла йола, хийлаза хьан дӀайийна йолу хӀума, масалан, хьал йолуш хӀума хьал ца яла тарло, хьан даьхни цомгуш хир, талха тарло, кхин санна долу бохамаш дахарехь, Абу Муса ал-АшӀари, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла цхьа дешнашкахь, хӀокху дахарах аса, суна тӀедогӀур ду аьлла, аса ожидать деш хӀуманаш дац, Дала зераший, халонаший аьлла цо. Оцу кепара вай дахарехь вайна хаа деза, вай дехаш мел ду, вайна тӀе халонаш хӀуьттур юйла хаа деза вайна. Оцу халонашна таг хьан цхьа дахаран Дала зуьйш цхьа агӀо бу-кх аьлла, цо и цунна реза а хилла, цо тӀелаьцна, цул вехаш стаг хир вуй, хир вац хьан. И ду и шолгӀаниг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу весет. КхоалгӀа весет ду хьуна: «وأحب للمسلمين والمؤمنين ما تحب لنفسك وأهل بيتك», аьлла ду хьуна. Хьуна, хьо муъмин саг, хьо хьайн даг чохь ийман долуш волу стаг вуй хьуна, хьо хуьлийла лууш велахь, хьайна дезийталахь массо а бусалбачу нахана, хьайна дезарг, хьайн доьзална дезарг. Хьайна дезарг, хьайн доьзална дезарг. Иза монетин ши сторона ю. Цунна царна хьайна дезарг бохуш долчунца хьайна ца дезарг царна ца дезарг ду нах. КхидӀа йо дуьйцу, кхидӀа далош ду, «وأكره لهم», аьлла, царна ма дезийталахь, ма дезийталахь, хьайн дезийталахь боху хӀун ду иза? Ахь къахьега дезар ду иза. ХӀан, суна лаьа, суна ца лаьа бохуш тӀехь сацам болуш бац иза. Цу бусалбачу нахана уггаре хьалха, уггаре доккха ниӀмат хӀун хир дара царна? Ялсамани. И ялсамани нах бахийта хьо хьажа, и ялсамани царна кхочийла хьуна лаар, жоьжахатех уьш хьалхабовлийла хьуна лаар, и ду, цул доккха уггаре хьалха хӀума дан а дац. Цул тӀаьхьа догӀург кхидерш, кхидерш, царна хьуна дика хуьлийла лаар, хьайна дезарг, хьайн доьзална дезарг, оцарна хьуна и дезар, хьайна ца дезарг, хьайн доьзална ца дезарчунах, хьо и царна хьуна ца дезар, тӀаккха хьо муъмин стаг хир ву хьуна боху. Вай оцу меттехь цхьа хӀума, цхьа хаза дийцар ду, цхьа тӀехула доцу барамехь цхьа далор ду вай иза, оцу жайнашкахь, асаршкахь далош ду иза, иза хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала цхьана юьрта малайкаш дахийтинера бах, и юрт дукха Ӏесалле юьӀ яхана, оцу белхаллехь дукха кӀаргъелла, и халлатте царна Ӏазап ду аьлла, царна малайкаш дахийтинера бах. Малайкаш дахийтча, малайкашна карийра бах оцу юьртахь, цхьа Ӏибадат деш шена чу ваьлла цхьа стаг карийра. Оцу АллахӀе кхайкхам бира бах оцу малайкаша. АллахӀе кхайкхам бира боху цу малайкаша: «Я АллахӀ Дела, хӀокху юьртахь цхьа стаг ву-кх, ахьа юьрт халлатъе аьлла, хӀокху юьртахь цхьа стаг ву-кх, хӀара стаг Ӏибадат деш, гӀаттачӀа чу ваьлла ву-кх хӀара». АллахӀ Дала элира боху оцу малайкаша: «Цунна тӀера дӀадоладе иза». Цхьа а шен юьхь оьгӀаз яхийтина вац и оцу гонахьа болу нахаша лелочун, элира бах цо. Вай лелаш хьо бусалба динан долуш долу агӀо, хьо массо а агӀо йий учитывать деш. Хьо муъмин муъмин стаг хилар, хьуна хьайна дезарг, хьайн доьзална дезарг, кхечу бусалба нахана, церан доьзална хьуна дезарг. Царна хьайна ца дезарг, хьуна хьо жоьжахати воьдийла ца лаьа, хьуна хьо хьайн АллахӀан оьгӀазалла кӀел воьдийла ца лаьа, хьайна ца дезарг царна а ца хуьлийла хьуна лаар, уггаре хьалха догӀуш дерг. Оцу кеппара оцу стагана тӀера бохуш дерг хӀун ду? Шена чу ваьлла Ӏибадат деш ву иза, амма гонахьа болуш болу нахана оьгӀазалла ца хилла цунна. Оцу кеппара кхин цхьа меттиг ю кхузахь, Бану Исраил, вайна дийцина ма ду иза, оцу Бану Исраилан неӀалт алар бахьанах цхьа бахьана хӀун дара? ВаллахӀи, ойла йича ма доккха хӀума ду иза. Нахе ца мегарг ца мега алара цара, амма цара дӀалелош ерг тӀехулара кеп яра цара. АллахӀ Дала аьлла амар дина долу дела тӀехулара кеп яра цара дӀалелош ерг. Нахе ца мегарг ца мега алара, амма даг чохь, и вай гӀайра олу цунах, иза энгар, ревность ю иза, и яцара, хӀокху бусалба динан и яцара цаьргахь. ТӀехулара дӀа а олий, оцу нахаца охьа а ховший, бела а буьйш, цаьрца рицкъанах а кхеташ, цаьрца молуш, дууш Ӏара уьш боху. Цхьа хӀуманна, шайн жайнехь бевзаш долу хӀума, хӀара ма де алара цара, амма и ма де алар царна чекхдалара церан, и тӀехулара алар царна, амма хьуьлла даг чохь цара и дечунна оцу меттехь Делахь хӀун дича нисдийр дара те хӀара, хӀун дича дӀадоккхур дара те аьлла, оцу даг чохь лазам бацара церан. Цо иштта оцу кеппара, хьо бусалба хилар бохуш долу муъмин, хьо ийман долуш хилар бохург, цо чулоцуш ду хьуна массо а агӀо, хьо хьайн гонахьа болу бусалба нахаца сагатта хилар. Цул тӀаьхьа аьлча, доьалгӀаниг хӀун ду иза? ДоьалгӀаниг иза муслим. АллахӀана муьтӀахь верг ву и муслим. Оцу муъмин бохучул лахара даржа ду иза. Лахара даржа ду иза. Дуьххьара делла даржа иза муслим дерг ду, АллахӀана муьтӀахь хилар. Стаг Дала боху бохург деш, шен дахаре дӀавахар. Цул лакхарниг ду муъмин бохуш дерг, иза стаг цу даг чохь ийман цуьнан кхиар. Шен хан заман царна диканаш дечохь, вочохь лартӀор царна, цо шен даг чохь кхиош долу и ийманан дитт дуй, и кхиар иза муъмин ву иза. Хьо меттахь доьалгӀа хӀуманна тӀехь хьехош дерг муслим. Хьаха, وجاور من جاورت بإحسان تكن مسلما. Хьо хилалахь, боху Элчано, хьайн лулахь, кӀулахь болчу нахаца дика хилалахь, тӀаккха хьо бусалба ву хьуна, хьо муслим ву хьо, АллахӀана муьтӀахь хилча хьо. Лулахь, кӀулахь берш муьлш бу хьо лулахой? Хьуна уггаре дукха дуьхьал бетталуш бу уьш, хьуна вон дика тӀедеъча уггаре хьалха дӀахӀуьттуш берш бу уьш. Хьан лулахошца царна дика хилалахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьо муслим ву хьуна, тӀаккха хьо АллахӀана муьтӀахь верг ву хьуна. Кхечу хьадисехь хьо меттахь далур лаьа вайна иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил хьакъехьа: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Хьо меттахь, Элчано боху, оцу Жибрило оцу лулахойн хьокъехь оццул весеташ ма дира хьуна шега, боху, кхузахь иза Ӏадмат стилистика ю кхузахь ерг, иза цо шена и дагадаллалц, шена и дагадаллалц верасаш буй, вай стаг кхелхичахьа цунна бисина болу бахам мирас деш, вай иза доьзална, кхечунна хьокхе кхочуш аьлла дош долу хӀума доккху вай иза. Оцу верас лулахо юкъатоха ма гара аьлла, и шена дагадаллалц оццул дукха, боху Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, и Жибрило весеташ ма дира хьуна шега, боху, оцу лулахочун хьокъехь. ТӀаьхьара кхиолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет хӀун дара: وإياك وكثرة الضحك، فإن كثرة الضحك فساد القلب. Верийлахь, элира цо, дукха беламашха ларлолахь, элира цо, дукха беламашо дог талхадо хьуна, дог дохадо хьуна аьлла. Кхечу лафзангахьа дог дуьйхьуна аьлла далийна цо иза. И дукха беламаш боху вай кхетарг хӀун ду, иза ду праздность олу цунах. Стага сарралц цхьа йотта еттий, балха бай цӀа а вогӀий, ша яьккхина йолу копейка, масалан, хӀинца мича гӀур вара теша, хьо муьлха кафе доьлху вай, ва вай Теркйисте доьлху вай, хӀокхе доьлху вай, оцце доьлху вай, я телефон чохь катоьхна цхьа роликаш, приколаш валар, я цхьа хӀуманна хьежа охьахаар, телевизор хьалха охьахаар, цхьа даима хӀокхе оцце вахана садаӀа ву со хьадийла, я балха бечун балха беш волуш, шен юьстах а ваьлла, охьа а хиъна, шен дахаран ойла ян адаман хан яккха еза цо ша-шена. И хан цо йоккхуш хила веза иза. Дахаран ойла ян бохуш долу хӀума хӀун ду? Ойла йинарш аьлчахьа, цхьа упражнение ю, цхьа концентрация внимания. Эцу упражненино хьо охьа а хиъна, цхьана метта, цхьана точке а хьоьжуш, хьайн коьрта бос бес латто безаш упражнение ю иза. Ахьа чу йогӀу-йогӀуш йолу ойла хадайо ахь, хьайн корта бес латто хьо ша цхьа 2 минотехь. И до того хала упражнение ю иза. Хьо цхьана точке а хьоьжуш, хьо 2 минотехь дуй, хьо и ойла корта бес латталуш бац хьоьга. Ойланаш даим еш ю, вай юьйцург и ойла яц. Саго шена хан а карий, охьа а хиъна, шен дахаран, ша дӀахьош болу некъан, ша стенга воьдуш ву, ша хӀун кхиамаш бина, тахана Далла дуьхьал со вала мегаш ву со, со велчахь со Далла дуьхьал вац, со кийча вац, тахана со кийча вац, со хӀун кийча дац. Саго шена цхьа хан каро еза цунна, шен хан яккха еза цо, вай дахарехь вай йоккхуш ца хилча, ша-ша ела аьлча, бакъ дац иза. Хьалха вай дӀадуьйцуш баккхийчара, тахана массо а хӀума куьйга деш хилла уьш, Хуьлу цхьа хьошалгӀа вай дика ирх хан йоккхуш хилла, тахана вай вовшах ладогӀа а хууш дац. Вай вроде бы прогресс дӀайоьдуш ю вай, вай тахана хьалха хуьлу стаге цхьа хабар дӀатоху, генна дӀа дӀавахана къахьега дезаш хилла, тахана телефон хьа а яьккхина, цхьа минотехь хабар дӀатоху вай. Тахана вайна комбайнаш ю, тахана яккхий КамАЗаш ю, массо а хӀума хьалха дуккха хала деш хилла, хьо дӀасахьаьжча вале, даккхий дукха даккхий дамаш хьалдо вай. Амма вай дахар, вай лечахь, вай вообще паргӀат, вай мукъа нах хала дезаш дац, амма вайла занятой нах дан дац вай, вай лечахь. Кхин тӀейогӀучу заманчохь прогресс кхин дӀа а яхана, массо а хӀума роботаш деш хилчахь, вай мукъа дойр дуй? Дац Ӏалам. Вай дезаш, вай кхаби кхин йоккха хир ю. Вай массо а хӀума, вай вешан хан ца яьккхичахь дуй, оцу ханна вай вешан шаьш кхин ер йолуш яц. Бусалба нах бо, Ӏелам нах бо, оцу стага стен ойла е еза боху, сих-сих шена юьстах а волуш, охьа а хууш, цо стен ойла е еза боху. Цо ойла е еза уггаре хьалха, хаза цхьа меттиг яьлла ю вай. Вай чӀогӀа цхьа тесвича ду иза вай ойланехь аьлча. АллахӀ Дала Къуръан хьокъехь бо: «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها». Хьо Къуръан хьокъехь ойла еш бац те и нах, я церан дегнаш догӀанаш тӀехь дӀаойла ду те боху АллахӀ Дала. Кхечу аятехь бо: «كتاب أنزلناه إليك». ХӀара китаб ду хьоьга доссийна, «ليدبروا آياته». Цара ойла яйти хӀокху аяташ хьокъехь. Вай уггаре хьалха вай таго, вай чӀогӀа тесна дуьтуш де. Оцу Къуръан Дала хьадоссийна. Хьоьгахь цхьа Къуръан ду, тхан жайна ду иза, тхан Дала доссийна китаб ду иза, хьан наха доьшуш ду аьлла доцуша. И муӀжизат дуй, делахь хьуна хаа деза, и стен ду и муӀжизат, муха ду и муӀжизат. Хьо ойла еш хила веза, ахь цу тӀехь къахьоьгуш хила веза. АллахӀ Дала ша и доссийна боху вайга ойла яйта. Вайга керста наха сан деа хьаделла аьлла доцуш, таго хеттарш деш хила веза шу бусалба стаг. Бусалба дино вайга хеттарш де боху, ойла е боху, вай уггаре хьалха, иза Къуръан ду вай, Дала доссийна долу дин ду вайна иза. ШолгӀаниг хӀун стен ойла е еза боху стаго, цо ойла е еза хьуна боху, Дала хьуна хьан кхоьллина долу хӀуманаш. Хьо оцу метте оцу кхийса тӀе ван охьахиъчи, оцу метте даккхий хӀума дуьйцур дац вай. И метте чуьрк кеачахь, оцу чуьркин масийтта дог ду боху. Оццул жима ю и хӀума, иза таракани, кровеносный сосуд, система яа яц боху цо, 13 дог санна однокамерный уьш ду боху цо. Цхьа тамашийна хӀуманаш дуй, Дала делла долу, Дала хьуна хьан кхоьллина долу хӀуманаш, хьо хьайн дегӀан, ахь ойла яр, шолгӀаниг ду хьуна боху. КхоалгӀаниг ду хьуна боху, хьуна Дала делла долу ниӀматашна ахь ойла яр. И Дала делла долу ниӀматашна ойла яр, хьуна хӀора денна АллахӀ Дала хьануш ма ду и ниӀматаш, вай ойла йичахь, ког, куьг, хьан бийца мотт, хьан хьажар, хӀора денна хьуна эзарза ма делла иза, 100 эзарза ма делла хьуна иза. Ахь вай ойла йой цу хӀуманна, вай оццул АллахӀ Дала юха-юха и ниӀматаш хӀора денна керла хьануш ма ду, вайн хала дезаш ца хила лело иза, оцу метта ниӀматашна ахь ойла яр, ахь Далла хастам бар. Цул тӀаьхьа хила деза хьуна боху ахь еш йолу ойла, ахь деш долу диканна, вонна, хьуна бекхам хир хиларх, диканна тӀехь со ваьлла те со, вонна тӀехь со ваьлла те со аьлла. Макхьул аш-Шами бохуш табиӀинех хилла, вай тӀаьхьа дӀадерзош, цуьнан цхьа дешнаш далур ду вай, цо аьлла, ша меттаваьлларг буьйсанна мила велахь аьлла цо. Ша меттаваьлларг, цунна тӀехь ду хьуна ойла яр аьлла цо. Ша тахана дӀадаьлла сан хӀара де, ас тахана хӀун ди? Диканах хӀун ди ас ша дина долу дикан, АллахӀан хастам бар. Я АллахӀ Дела, соьга тахана хӀара а дайти ахь, хӀара а дайти ахь соьга. Хастам бо хьуна, я АллахӀ Дела, Далла хастам бар. Цул тӀаьхьа шегара даьлла ледарлонаш хилахь, цо ойла йичахь карор ю хьуна, делахь хьуьлгахьа цхьа сайн бӀаьрг ларбар тӀехь ледарло вара со, хьо меттахь делахь цхьа сайн мотт ларбар тӀехь ледарло яьлла ти аса. Оцу меттехь, я АллахӀ Дела, хьо гуш ву, хууш ма вара со хӀара дан ца дезий, амма ледарло елира соьгара, чӀогӀа цхьа ойла дӀаяхана, цхьа цимма само дӀаяьллера соьгара, я АллахӀ, хьо гечдеш верг ву хьо, къинхетаме верг ву хьо, гечдехьа суна аьлла, АллахӀе дехар. И хьесап дан деза аьлла боху оцу Макхьулу Шами, стага буьйсанна ша меттаваьлча и хьесап дан деза. И хьесап ца деш верг хьанах тера ву аьлла цо. Цхьа йохк-эцар лелош туькан чохьа, шен цхьа хьесап ца деш, муьлха товар дӀадоьду ца доьду, муьлха товар сезонный ду дац. ХӀара товар алсам дӀадоьдуш делахьа, хӀара товар дӀадолуш ду, катоьхна тӀедаийта деза ас, хӀара алсамо доуьйтуш, хьуьлла товар ледар дӀадоьду, хӀара кӀезиг даийта деза ас, хьуьлла вообще дӀадоьдуш дац, хӀара вообще кхидӀа дац ас. Стаго цхьа хьесап дан деза цо шен товарна, хӀуманна. Цо хьесап деш волчо стаг муха хир вара боху цо? Хан-зама дӀаяхчахьа, цунна шен карор ю туька юьззина, нахана дезаш доцуш товар карор ду цунна, банкрот хила карор ву цо ша боху цо. Оцу кеппара стагана шен буьйсанна шен меттаваьлчахь, шен дахаран хьесап деш, шен дӀаделла долу ден хьесап деш волуш волу стаг, оцу кеппара банкрот хила карор ву хьуна цунна ша боху. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала ша реза воцуш долу хӀуманах мел дохийла вай. АллахӀ Дала де дийне мел довла дикан тӀехь, АллахӀ реза волу тӀехь хӀуманна тӀехь кхиадойла вай. АллахӀ Дала ийманехь тодойла вай. ХӀара кхин весет тӀаьхьа цхьа доцца юха далош, вай аьллачохьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо массарел алсам Ӏибадат деш хилалахьа, хьо хьарам хӀуманах ларлуш къахьоьгуш хилалахь, хьо массарел чӀогӀа, тӀаккха хьо массарел чӀогӀа Ӏибадат деш хир ву хьуна. ШолгӀаниг, Хьо Дала хьайна деллачунна реза хиллехь, хьо реза хилахь, хьо массарел вехаш верг хир ву хьуна. КхоалгӀаниг, хьо массо а бусалба нахана хьайна дезаш долу, хьайн доьзална дезаш долу дика а дезийталахь, хьайна а хьайн доьзална а ца дезаш долу вон а ма дезийталахь, тӀаккха хьо муъмин стаг ву хьуна, нагахь санна хьайн лулахошца, хьайн лулахь болчу нахаца дика а хилалахь, тӀаккха хьо муслим ву хьуна. Дукха тӀех болу беламашха ларлуш хилалахь, цхьа барам хӀотто беза цунна. Цхьа барам хӀотто беза, хьайна хан каре а еза, хьайн дахаран ойла яйта, хан каре яйта а еза хьайна. Оцу меттан дукха беламашха ларлолахь, цо дог талхадо хьуна аьлла, и весеташ ду, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала цунах пайда эцначарех дойла вай. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьо хьехам беш, Дала бохург дагадоуьйтуш хилалахь, баккъала а цо пайда бахьа муъмин нахана. Ӏелам наха оцу хьокъехь боху, нагахь санна бина, хьехам бина, цу хьехамах ахь цхьа а пайда ца эццахь, хьан хьал кхераме ду хьуна, хьо кхералолахь боху, хӀунда аьлча АллахӀ Дала муъмин нахах пайда оьцу боху дела. АллахӀ Дала хӀокхунах пайда эцначарех дойла вай. АллахӀ Дала хӀокху тӀехь бохуш дерг кхочушдечарех дойла вай.